الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай хьахор ду, иншааллахӀ, дика хила йолчу хӀусамненан цхьадолу сифаташ. АллахӀ Дала Къуръан чохь ялсаманехь хир болу зударий, хьурал Ӏийнаш, церан сифаташ дуьйцучу хенахь хьахийна: «وعندهم قاصرات الطرف عين». Иза бусулба нахана АллахӀ Дала белла болу хьурал Ӏийнаш муха хир бу хьуна аьлча, шайн бӀаьрса деккъа шайн хӀусамдайшна тӀехь сацор ду цара. ТӀаккха кхечу аятехь деана: «حور مقصورات في الخيام», аьлла. Уьш хьурал Ӏийнаш, и хьурал Ӏийн мехкарий четарш чохь севцина хир бу уьш, цу чуьра арабовлуш боцу шайн хӀусамдайшна хир бу уьш беккъа. Церан гӀуллакх, церан самукъадаккхарна хир бу уьш АллахӀ Дала белла. ТӀаккха АллахӀ Дала церан и дикалла хьехочу хенахь Къуръан чохь Ӏеламнаха баха, иза дуьнен чохь болу бусулба нахана царна масал эцийта хьахийна иза. ТӀаккха цундела баха Ӏеламнаха, хӀусамнана хила еза шен хӀусамдеца алсам тергам беш, тӀаккха ша цунна дукха еза ялийта гӀерташ, тӀаккха цунна дезаш долу хӀума лелош, иштта хила еза баха хӀусамнана. ТӀаккха АллахӀ Дала аятехь хьахийна: «فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله». АллахӀ Дала зударий хестош баха, дика хила болу зударий. Къанитат, къанитат аьлча, маьӀна даьккхина цунна Ибн Ӏаббаса, кхечара, яъни المطيعات لأزواجهن, шайн хӀусамдайшна муьтӀахь хуьлуш болу зударий. Шайн хӀусамдай цӀахь боцучу хенахь, церан сий а, церан даьхний а, шайн сий а лардеш хила болу хӀусамнаной, зударий. Уьш АллахӀ Дала хестийна Къуръан чохь. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, баха, тӀаккха хӀара хьадис деана: «ألا أخبركم بخير نسائكم في الجنة؟» Ялсаманен чохь шу уггар дика болу зударий бийций ша шуна, аьлла. Оха элира: «بلى يا رسول الله, бийцахь тхоьга, хӀай Делан элча». Пайхамар элира: «كل ودود ولود». То есть ялсаманен чохь АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь иштта чекхбевлла зударий лур бу-кх. Дика хир болу зударий хир бу-кх уьш. ХӀора вадуд йолуш йолу зуда ю иза, то есть ша дукха еза йолийташ. ТӀаккха валудин аьлча алсам доьзал беш. «إذا غضب زوجها قالت». Шен хӀусамда оьгӀазвахча цо эр ду: «هذه يدي في يدك لا أكتحل بغمض حتى ترضى». ХӀара сан куьйга хьан куьйга тӀехь ду-кх. Хьо реза хиллалц ас бӀаьрганегӀар тур ма дац, аьлла. То есть шен хӀусамда реза ван гӀерташ и оьгӀазвахча. ТӀаккха хӀусамда, хӀусамнана вовшах оьгӀаздоьдуш хуьлу, тӀаккха дов долуш хуьлу. Делахь, шиъ а букъ тоьхча, доьзалехь барт хир бац. ТӀаккха дика хила йолу хӀусамненан сифат муха ду? Хьо реза хиллалц бӀаьрганегӀар тур дац ас, аьлла, хьадисехь ма-дарра. Иштта хьадисехь деана, жима шегахь гӀийлалла а йолуш, делахь маьӀна нийса а долуш. Хьадисехь баха: «ما استفاد المؤمن بعد تقوى الله خيرا له من زوجة صالحة». Бусулба стаг АллахӀ Делах кхерар дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар цунна боккха хуьлуш болу пайда хӀун бу хӀокху дуьненахь? Иза дика хила йолу хӀусамнана ю иза. Дика хила йолу хӀусамнана ю иза. ТӀаккха и дика хила йолу хӀусамнана муьлха ю? «إن أمرها أطاعته». Цо шен хӀусамда шега цхьаъ де аьлча, муьтӀахь хуьлу иза цунна. То есть хьарам хӀума де мел ца олу. Хьарам хӀума де аьлча, муьтӀахь хила бакъо яц цунна. «وإن نظر إليها سرته». И хӀусамда цунга дӀахьаьжча, цунна самукъадолу цунах, цунна бӀаьрг бузу цунах. ТӀаккха иштта шега де аьлларг до цо. И цхьаъ ду, шолгӀа и шен хӀусамда дӀахьаьжча, самукъадолу цунна цуьнга хьажарца. «وإن أقسم عليها أبرته». Цо цуьнан хьокъехь дуй биъча, цхьа хӀума де аьлла, и кхочушдо цо цу зудчо. «وإن غاب عنها نصحته في نفسها وماله». А иза хьалхахь воцуш шен хӀусамда нисвелча, шен дегӀ, шен даьхни, цу хӀусамден даьхни лардо цо. Иштта цхьацца доккхуш вай дийцича хӀара хӀуманаш шен хӀусамдена муьтӀахь хилар. Иза уггар коьрта хӀума ду, хӀусамдена, хӀусамнана дукха езалуш долу. Ша аьлларг кхочушдеш йолу зуда. ТӀаккха доьзалехь, масалан, шиъ бер хилча, эцу шина берах хьайна де аьлларг, ахь де аьлларг деш долу бер дукха деза кхунна. Ахь де аьлларг ца деш, хьуна дуьхьал луьйш долчул, хьан ши бер долушехь, хьоьх цхьа дакъа ду и шиъ. ХӀетте а цаьршинна юкъахь цхьаъ алсам везар, важа ца везар хуьлу-кх, хӀунда де аьлларг дарца доьзна ду иза. Де аьлларг деш долу бер алсам дукха деза, де аьлларг ца дечул а. Шиъ и хьан бер а ду, хьоьх цхьа дакъа а ду и шиъ. Цундела уггар коьрта хӀума хӀусамдена, хӀусамнанна дукха езаш долчух цо аьлларг дар. ШолгӀа и аьлларг дар, конечно, АллахӀ Дала хьарам динарг дан бакъо яц зудчунна, дас кӀанте аьлча, я кӀанта, нанас йохье аьлча, я йохье, хьарам дерг дан бакъо яц. ХӀунда аьлча пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق». АллахӀ Дала кхоьллинчу кхолламан муьтӀахь хилар дац, кхоьллина волчун Ӏеса хуьлуш, АллахӀан Ӏеса хуьлуш. Амма кхидӀа долу хӀумангахь шен хӀусамдас бохург до цо. «وإن نظر إليها سرته». Цуьнга хьаьжча, самукъадолу цунна. ТӀаккха хӀусамда шен хӀусамненга хьаьжча самукъадолуш долу хӀума хӀун ду? Иза, масалан, шаьш шиъ диссинчохь, и шиъ вовшах кечдалар, иза самукъадолучу хӀуманах ду. ХӀусамда, хӀусамнана шиъ. «وإن أقسم عليها برته». Цо дуй биъча цхьа хӀума дийр ду аьлла, цу зудчух кхочуш до иза. И воцучу хенахь шен сий лардо цо. И цӀахь воцуш, и балха вахана хуьлийла иза, араваьлла хуьлийла иза, хьошалгӀа вахана хуьлийла иза. ХӀусамда даим чохь волуш ма ца хуьлу. И дӀаваьлча шен сий лардо цо, шен хӀусамден сий лардо цо, цунна даьхний лардо цо. Тахана цхьаболу зударий шен хӀусамда хьалхахь ца хилчий, шайн сий лардеш ца хуьлу, субхьаналлахӀ. Нехан бошнашца къамел деш берш хуьлу, забарш еш берш хуьлу, кхин а гена даьккхина хьарам хӀуманаш лелош дерш хуьлу. Тахана, масалан, язъеш берш хуьлу, забарш еш берш хуьлу, доттагӀа ву хӀара, тхан гергара ву хӀара бохуш, масалан. Иштта иза дикачу хӀусамнанойн сифат дац. Дикачу хӀусамнанойн сифат шен хӀусамда хьалхахь ца хилча, шен сий, шен оьздангалла лардеш. Шен хӀусамдена чуван ца луийча волу, даже цунна гергара стаг чу а ца вуьйцуш. Иштта Къурайшах болу зударий хьесточу хенахь пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «خير نساء ركبن الإبل صالح نساء قريش، أحناه على ولده في صغره، وأرعاه على زوج في ذات يده». Уггар дика болу зударий, эмкал тӀехевшина хилла болу Къурайшах, уьш ша дика хилла болу зударий бу Къурайшах. Уьш муха бу, церан дикалла мичу хӀумангахь ду боху пайхамар? Эцу шен хӀусамден беран тӀех чӀогӀа къинхетаме хуьлу иза, бу и зударий. «وأرعاه على زوج في ذات يده». Цу хӀусамден даьхний лардарна тӀехь тӀех чӀогӀа терго еш бу уьш. Кхечу хьадисехь деана, элчанга хаьттира аьлла: «أي النساء خير؟» Диках болу зударий муьлха бу аьлла. Пайхамар боху: «التي تسره إذا نظر». Хьо шега хьаьжча хьан самукъадолуш болу. «وتطيعه إذا أمر». Ахь шега омар дичи, цхьа хӀума де аьлла, хьуна муьтӀахь хуьлуш йолу. «ولا تخالفه في نفسها ولا ماله بما يكره». Шен хьокъехь а, я хьан даьхнийн хьокъехь а, хьуна ца дезаш долу хӀуманца хьуна дуьхьал ца йолу иза. Ахь бохург до цо. Хьарам хӀума и мел доцу. Ӏабдуллах бин МасӀуд, цо Къуръан доьшу, и Къуръан дешна ваьлчи, цо олура зуда ялоза болчу нахе: «Мичахь бу зуда ялоза берш?» олий. Герга хилар шена олий, герга а хуьлий-те, цо олура: «Иштта доӀа де», олий: «اللهم ارزقني امرأة إذا نظرت إليها سرتني، وإذا أمرتها أطاعتني، وإذا غبت عنها حفظت غيبي في نفسها ومالي». Я АллахӀ, суна хӀусамнана ло ахь. Со шега хьаьжча самукъадер долуш сан. Ас цхьаъ де аьлча, суна муьтӀахь хир йолуш. Со цӀахь воцучу хенахь, сан сий лардер долуш, сан даьхни лардер долуш. Омар де, иштта йолу хӀусамнана йоьхуш доӀа де, доӀа Ӏамадора цо, Ибн МасӀуда. Иштта доӀа де олий, зуда ялонза болчу нахе. Зуда цхьа дош дуьхьал аьлча, 10 дуьхьал олуш хилча, цунах хӀусамнана ца хуьлу. Цунах мостагӀа хуьлу, барт ца хуьлу чохь, дов хуьлу даима. И дов нагахь санна дӀасакъаьстар доцуш, цхьана доьзалехь Ӏаш балахь, бераш далахь эцу чохь кхуьуш. Цу берашна гуш и девнаш бен кхин хӀума ца хилча. Царна тӀехь а хьагучудолу вон йолу асар, эцу берашна тӀехь хьагучуйолу цу денан къовсам бахьана долуш. Зуда оьзда ца хилча, вон къамел деш хилча, иза а берашна гуш хуьлу. Иштта хӀусамда вон къамел и деш хилча, шен берашна хьалха дац. Иза бераш схьалоцур ду. Цара цул тӀаьхьа ахь цаьрга дика хила бахар, ахь бохуш долу хӀума беро дӀа ца лоцу, ахь деш долу хӀума ду беро дӀалоцуш дерг. Де бохуш дерг воккха хилча, не кхеташ ца хуьлу адам де бохучу хӀуманах. Бер дукха хьолехь гуш долу хӀуманца масал лоцу. Иштта хьо шега хьаьжча, самукъадолуш йолу аьлла. И бохург ду вовшах кечъялар, вовшах кечлуш хилар. ХӀусамнана а, хӀусамда а. ХӀунда аьлча иза безам церан алсам буьсуш, буьтуш хӀуманах ду. Ибн Ӏаббаса олуш хилла, хӀусамнана шена кеч ма-яллара, кечвала лаьа шена а цунна олий. ТӀаккха иза кхидӀа а церан вовшах чам ца бала латточу бахьанах ду, цхьа бахьана ду иза, вовшах кечлуш хилар. Тахана муха ду? Цхьаболу зударий ара болчу хенахь шайн хӀусамашкара инзаре чӀогӀа кечло. Арахь болчу нахана хӀунда кечло, Аллаху аӀлам, цунах кхеташ вац. Шайн хӀусамдена хьалха догӀу цхьа фермехь болу дояркаш санна хуьлу. Царна кеч ца ло. Хьо хьан хӀусамдена кечъяр АллахӀ Дала хьанал дина, арахь болчу нахана хьуна кечъялар хьарам дина. Уггар хьо шена кечъяла хьакъ дерг и хьан хӀусамда ву. Цуьнан хьакъ кхочушдарх ду ахьа, цунна дезачу агӀор хьо кечъялар. И хьуна кечвалар. Цундела баха пайхамар, шега хьаьжча самукъадолуш. Шен хӀусамда шега хьаьжча цунна самукъадолуш. Иза ю гӀолехь йолу зударех, то есть сифаташах цхьа сифат ду иза. Оцу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀ.